Къардашлар, Аллагьгъа макътав болсун, бизин ислам динде муслиман этип, муслиман ата-анадан дюньягъа гелтирген Аллагьгъа даим де битмейген шюкюрлюк, макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бу ниъматны англап, Аллагьу Таала бизге юреклерибизге салгъан иманны сакълап, иманыбызны къатдырып, Аллагьгъа болагъан сюймеклигибизни, элчи пайхаммаргъа болгъан сюймеклигибизни бар затдан да артыкъ гёрюп, аявлап, тас этмей, дагъы да бек Аллагьны сюймеге, элчи пайхаммарны сюймеге, Къуранны сюймеге, Аллагьны сюйген, Аллагьны межитлерин сюймеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Адамны юреги айлана, бир кюйде турмай адамны юреги. Гьали гючлю иманы бар, бираздан осал бола. Бираздан тарыкъ затланы бек сююп башлай, гётере имангъа къайтма сюе. Шо кюйде адамны иманы о якъгъа, бу якъгъа ташлана. Нетсе, бираз адам оьзюне осаллыкъ йиберип къойса, тергев этмесе. Аллагьу Таала бизге гьазирлигибизни гёрмеге, бу дюньядан гёчежек гюнге тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, бу хутбаларда, минбарларда даим де татли-татли затлар сёйлеп турса, яхшы озокъда. Тек дарман аччы бола даим де. Дарман, сиз билесиз, адамгъа аччы бола. Ва о аччы затны адам ютса, иншаллагь, огъар ондан уллу дарман бола. Бугюн де гюнде бу кёп адамны адашдырмагъа кёп ёллар болгъан, соблазны кёп болгъан, шагьватлар кёп болгъан. Адам иманын сакъламакъ учун бек гючлю йип бар адамгъа, иманын къатдырып, тас этмей сакъламагъа. Кёп, кёп, кёп оьзюню оьлежек, къабургъа гележек гюнню эсгермек. О бек уллу затдыр адамгъа оьзюню иманын къатдырмагъа, ахыратгъа болагъан ишлеге ябушмагъа. Неге тюгюл эсе, ону унутса адам, оьлежегин, къабургъа гирежегин, янгыз къалажагъын, топуракъда тёгюлюп, битди, уьйде, уьйлери къалгъан, къардаш да, къурдаш да, уьйдегилер де, бары да артда къалгъан, бир заты да ёкъ, янгыз къабурда оьзю чылакъай, чыгъып да болмай, барып да болмай, бир зат да этип де болмай, битген бар зат да дюньялыкъ булан байлавлу. Гьали ахырат яшав башлана. Шону ойлап турса адам, шо гюнге адам не де этежек, оьзюню гьазирлигин гёрсюн учун. Къардашлар, биз намаз къыламсакъ, арып къалабыз. Намазгъа эринебиз. Намазны бираз узакъ къылма эринебиз, арабыз. Не билемиз? Дюньялыкъны этемсек, дюньялыкъ ишни, бетон булгъаймсакъ да, къалкъа ябамсакъ да, стяжка этемсек де, герпич кесемсек де, терлесек де, арсакъ да, биз огъар разибиз. Аргъаныбызны англамайбыз. Неге? Дюньялыгъыбызны тюз этмек учун. Бир ишлеймен, артыма акъча бережек, о акъчамдан мен эт алажакъман, газым тёлежекмен, светим тёлежекмен, уьст алажакъман, муну алажакъман. Бу ойларынгдан сен оьзюнг аргъанынгны, заманынг гетгенингни, онда талашгъанынгны бир затгъа санамайсан. Къой, ятып юхласам, аргъаным тайжа деп. Намазгъа тургъанда, намаз къыйын зат тюгюл, я терлемейсен, огъар авур-авур турса да, тез битмеге къарап, сюннетлени къылмай къоймагъа къарап. Не учун? Муну къабурда, муна ону, о ахыратгъа болгъан гьазирлигибизге, бу дюньялыкъгъа болгъанча этмегенге. Яни талчыгъыбыз башгъа. Талчыгъыбыз дюньялыкъ якъгъа артыкъ бола къабур якъгъа. Абу Гьанифа рагьимагьуллагь айта китапларда, яссы намазын къылса, эртен намаз болгъунча намазы бузулмагъан деп. Намазда оьтгерген деп, Къуран охуп, намазда. Сонг бир алим гишиге сорай: «Я, адам армаймы намаз къылып, юхусу гелмейми адамны?» — деп гече. Сонг алим гиши айта: «Сен бир сериалгъа къараймысан не гече, яда бир футболгъа къараймысан, яда бир урушалар гёрсетемисе сагъа, сен юхунг да къачып къарайсан», — дей. Юхунг тая, къача онда гёрген затлагъа. О ахыратгъа къарай, о Къуранны охуй, Аллагьны сёзю, о юхусун да къачыра, Арыгъанын да англамай адам, адамны гьалы башгъа. Ону учун бу оьлюню эсгермек гьар гюнде. Олар гьадиси бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Кёп оьлюню эсгеригиз деген. Кёп оьлюню эсгермек бу дюнья татывун тайдырып, ахырат татывун сизге гележек. Бу дюнья татыву адамны осал эте, ахыратгъа болгъан ишлерин. Ону учун кёп оьлюню ойлашмакъ, о да ибадатдыр. Ибадатдыр, гючлю ибадатдыр. Бугюн де гюнде биз о унутгъан саялы адамны артындан сёйлейбиз, яман ишлер де этебиз, намазыбызны ярты-мырты къылабыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ман ахабба ликъааллагьи, ахаббаллагьу ликъаагьу, ман каригьа ликъааллагьи, каригьаллагьу ликъаагьу». Гьали бизге сораса, оьлмеге сюемисен? Бирев де сюймей оьлмеге. Айшат радияллагьу ангьа буну айтгъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким Аллагьны алдына барма сюйсе, Аллагь да сюер оьзюню алдына о гелгенин. Ким Аллагьны алдына баргъанын сюймесе, Аллагь да сюймес ону оьзюню алдына гелгенин». Айшат айтгъан: «Я Расулаллагь, биз чи бирибиз де сюймейбиз оьлмеге», — деген. Олай тюгюл деген. Бусурман адам дюньядан гечиле деген, Аллагьу Таала огъар женнетдеги туражакъ ерин гёрсете деген. Ораны гёргенде, жан алагъанда, тез элтгей, тез элтгей деп гьасиретинден къала дей. Амма уллу гюнагьлагъа батгъан адам яда капир адам, Аллагь сакъласын, мунапикъ адам дюньядан гечилгенде, жанын алагъанда жагьаннемде ерин гёрсетежек. Аллагь сакъласын, Аллагь гёрсетмесин, я Аллагь. Сонг, мени элтмегей, мени элтмегей деп, шо кюйде гьасси болажакъ. Аллагьу Таала бизге насип этсин, жан алагъан малайик гелгенде, женнетде ерибизни гёрюп, шолай барма Аллагьны алдына. О саялы буну барын да бизге оьлюню тыныч этеген зат. Биз бирибиз де билмейбиз башыбызда не барын. Адам йыгъылып оьлюп къала, адам бир зат диагноз сала, яман диагноз сала, адам гьалек болма бола, адам талчыкъгъа тюшме бола. Адамны гьалы башгъа, бар адам бир кюйде тюгюл иманындан. Амма адам оьзю не затны гьазир этме герек огъар? Сен оьлсенг, кимни алдына баражакъсан? Аллагьны алдына баражакъсан. Шу Аллагь булан ишинг тюзет. Шу дюньянг Аллагь нечик тюзетген буса, бу дюньянг ондан да юрю тюзетежек. Оьзюнг Аллагь булан болгъан ишинг тюзет. Юрегинг Аллагьгъа бер, гючлю эт иманынг. Аллагьны сюй бар затдан да артыкъ. Аллагь сюеген затланы сюй бар затдан да артыкъ. Оьлмеге тынч болажакъ, яшамагъа тынч болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сора бирев асгьабалардан: «Айюл муъмин акъяс?» Бусурманланы къайсыдыр булай кёп къазанагъан, гьакъыллы, тюз англавлу дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аксаругьум лил мавти зикран». Кёп къайсы Аллагь, оьзю оьлежегин эсгере буса, къайсы кёп оьлежегин, къабургъа гирежегин ойлаша буса, адам оьзю мысленно, муна гелди мени жаным алма малайик, муна мени жанымны чыкъ деп айтды, муна мени жаным чыгъарды, муна мени гьали кириндирип тура, муна мени гьали гебиндирип тура, муна гьали мени жаназам къылгъан, муна гьали мени къабурлагъа элтип бара, муна гьали мени къабургъа гийирди, муна гьали къум ташлап тура, муна гьали мени гёмюп гетди. Шолай адам оьзю булан шу олтуруп ойлашмакъ, шу оьзю де ибадатдыр. Шу адамгъа эс тапдырагъан зат. Эс тапдырагъан зат. Адамны юрегине оьктемликни, кюрлюкню, шо затланы жувуп тайдырагъан яхшы амаллардандыр. Аллагьу Таала бизге эсгерме оьлюню Аллагь насип этсин. Бугюн де гюнде гёрюп турабыз, къартлардан, уллулардан кёп яшлар дюньядан гечип тура, гечилип тура. Артда къалгъанлагъа да шо бир уьлгюдюр. Эсин жыйма, товба этме Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ла ямутанна ахадукум илла ва гьува юхсину зан биллагь». Биригиз де вёре-вёре оьлегенде оьлмесин, Аллагьны уьстюне яхшы ойлашып оьлсе тюгюлсе деген. Не затдыр о? Аллагь яхшы. Гьали жан алагъан малайик гелгенде адам башына, шо вакътиде адам «Аллагь яхшы, Аллагь яхшы» деп, «Аллагь, сени рагьмунга умут этемен» деп, шо кюйде герек. Бирлер бола, Аллагь сакъласын, Аллагь этмесин бизин олардан, сёгюшмеге къарайгъанлар Аллагьгъа. О кепде аврувгъа тарса, къыйынлыкъгъа тарса: «Аллагь, сен магъа неге этдинг о затны? Мен нетгендим мен сагъа бу затгъа етме?» — деп, о кепде Аллагьны эришеген имансыз Аллагь этмесин олардан, я Аллагь. О саялы оьзюбюзню о гюнге, именно «إنما الأعمال بالخواتيم» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан. Гьали бизин яшап турагъан яшавубузгъа къарамай Аллагьу Таала. Буну результаты бары да нечик этгенликни жан алагъына белгили болажакъ. Нечик жаныбызны бережекбиз Аллагьгъа. Орада ахырда болажакъ. Аллагьу Таала тек оьзю чынг да сюеген амалны этип турагъанына жаныбызны берме Аллагь насип этсин тек, я Аллагь. Шолай дуалар да этме герек. Шо гюнге гьазирлигибизни гёрме герекбиз. Бирев де мунда къалмажакъ вечно. Гьар адам оьзюню къайгъысын, талчыгъын шо гюнге этме герек. Ичинг де биринчиси товбагъа къайтмакъ. Гиччи гюнагь болсун, уллу гюнагь болсун, «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Этген гюнагьына гьёкюнмек шо гюнагьны этмеген йимик дей. Главный, юрегинге пашманлыкъ болсун этген гюнагьгъа. Шогъар гьёкюнме герексен сен. Гьёкюнмесенг сен этген гюнагьгъа, о этген гюнагьынг да уллу гюнагьдыр. Адам пайхаммар алайгьиссалам ашамагъан терекни ашагъан, ашама деп айтгъан. Артда гечген Аллагьу Таала огъар. Иблис баш урду, Аллагьу Таала урмагъан. Ондан гечмеген. Ондан гечген, неге гечмеген бундан? Адам пайхаммар суждагъа да барып, Аллагьгъа йылап гечмекни тилеген. А иблис не деген? Аллагь огъар айтгъан: «Неге баш урмайсан? Мен сагъа буюргъанман, баш ур деп». «Сен о топуракъдан яратгъансан, мени отдан яратгъансан, мен ондан дагъа сыйлыман». Аллагьгъа къаршы тургъан, этгенине гьёкюнмеген. Ондан о саялы товба этген гюнагьланы гече. Сени Аллагьны алдына болгъан. Амма гиши булан болгъансан, гишини хатирин къалдыргъансан, гишини малын алгъансан, ону булан ярашма сагъа да борч эте. Шолай Аллагьу Таала оьзюбюзню гьазирлигибизни гёрмеге, товбалар булан, яхшы амаллар булан, къардашлыкъны юрютмек булан, хоншулукъну юрютмек булан, ата-ананы рази этмек булан, бийагьли авлетлер булан ири турмакъ булан, жамаатгъа бармакъ булан, Аллагьгъа ювукъ болуп юрюме Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Терс ёллардан, имансыз ёллардан оьлюп гетмекден Аллагь сакъласын. «اللهم إني أسألك من حسن الخاتمة وأعوذ بك من سوء الخاتمة» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуасы бар. Эй Аллагьым, мен тилеймен сагъа ири асил оьлме, иман булан ири оьлмеге. Ва Аллагь, сен сакъла мени яман оьлмекден деген. Шолай дуалар тилеме герекбиз биз барыбыз да. Аллагьу Таала бизге насип этсин оьлегенде ла илагьа иллаллагьны къыйынланмай ири айтмагъа, тынч айтмагъа. Къабургъа гиргенде де эки малайик гележек, барыбызгъа да сорай: «Есинг ким, дининг не, кимни уммат, кимдир о пайхаммар гелген сизге?» — деп. Шо заман «Есим Аллагь, диним ислам, гелген адам да Мугьаммат пайхаммар» деп, шолай тюз айтма, шону Аллагьу Таала бизге тынч этсин, енгил этсин. Юрекден шону айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким эртен тургъанда уьч къуллам, бир къуллам, эсимде ёкъ, тек шону айтса, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا» деп, шо айтса деген, «Мен разимен мени есим Аллагь экенге, диним ислам дин экенге, Мугьаммат да Аллагьны элчи пайхаммары экенге», шо ахшам болгъунча гечсе, женнетге баражакъ деген. Шону ахшам айтса, эртен болгъунча гечинсе, женнетге баражакъ деген. Биз ону эшитгенбиз, тек этебизми биз ону? Вирт этип юрютебизми биз ону? Ёкъса айда бир де бир этебизми? Гьар биз оьзюбюзге къарайыкъ, шо затланы юрютмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Эгер бундан ону кёп айтсакъ, ондан айтма тынч болажакъ, иншааллагь. Аллагь енгил этсин тек, я Аллагь. Бизден алда гетген оьлюлерибизни Аллагь гюнагьларындан гечсин, къабурларын генг этсин, ярыкъ этсин, я Аллагь. «ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان» деп Аллагьу Таала бизге уьйрете оьлгенлеге дуа этмеге. Аллагь гечди бизден де, бизден алда гетген дин къардашларыбызны гюнагьларындан гечди деп Аллагьу Таала оьзю уьйрете. Аллагь тек къабул этип алсын дуаларыбызны, я Аллагь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله ويغفر لكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къардашлар, барыбыз да герекбиз оьзюбюзге тергев этме, бир дагъы бир якъдан гьар биз оьзюбюзню юрегибизни тергемеге герекбиз. Юреклерде болмасын гюллемек деген зат. Юреклерде болмасын оьрлюкню сюймек деген зат, авторитет деген зат. О затлар тайгъан деп турасан, тек таймагъан, къардашлар. Особенно оьсюп гелеген молодёжьда, башгъаларда бек проявляться этме бола, орусча айтагъан, айып этмегиз. Шо затгъа бек сакъ болма герек. Гьана къабурлар барыбызны да биречик. Ким буса да шонда, тек онда гьар адам оьзюню амалына гёре башгъача болажакъ. Биз топуракъдан яратылгъанбыз, топуракъгъа къайтажакъбыз, дагъы бир зат тюгюлбюз. Мен деп айтма, авторитет болма, къоркъутма, бир дагъы бир затдан оьзюню гёрсетме. Временно Аллагьу Таала берген затлар олар бары да. Сакъ болма герек. Аллагьу Таала чынг да сюймейген затлардан кюрлюкдюр. Кюрлюкдюр. Аллагьу Таала ошата, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис къудсиде айта, гьали бир адамны уьстюне гелип опурагъын чечсе нечик бола? Адам сюйчю, берчи сагъа опурагъын бирев де. Как будто сен, Аллагьу Таала олай этген о кюрлюкню. О Аллагьныки кюрлюк, Аллагьгъа тийишли кюрлюк. Сен ондан алгъан боласан. Меники деп. Как будто Аллагьу Тааланы опурагъы бар, ана, биз айтагъан, англасын учун айтаман. О как будто Аллагьдан алгъан йимик боласан. И Аллагьу Таала о затгъа бек ачувлана. И Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, кимни юрегине мыскъал заррача, чангны авурлугъуча оьктемлик бар буса, женнетге гирмежек деген. Сакъ болайыкъ о затда. Юрекге сакъ болайыкъ. Шаназлыкъдан, оьктемликден, сутурлукъдан. Шу затлар Аллагьу Таала бизге юрегибизни таза юрютмеге Аллагь насип этсин. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, Аллагьу Таала къарамай сизин келпетигизге, къаркъарагъызгъа, Аллагьу Таала къарай сизин юреклеригизге, сонг амалларыгъызгъа. Аллагьу Таала бизин юреклерибизни тазаласын. Гюнагьларыбыздан Аллагь гечсин. Яхшы амаллагъа ябушмагъа, яманлардан таймагъа Аллагь тавфикъ берсин. Эгер арабызда бирибиз биревню хатирин къалдыргъан бусакъ, къардашлыкъны юрютмей бусакъ, хоншуну хорлай бусакъ, шолардан да гечдирип, тюзелип, баргъан якъгъа да оьзюбюзню яхшы амаллар тюзетип, шу къалгъан Аллагьу Таала берген оьмюрню яхшы амаллар булан оьтгерип, жаназа малайик гелгени, шону гёрюп сююнме Аллагь насип этсин бизге. Къоркъунмай, сююнюп жаныбызны берме Аллагь шогъар насип этсин, я Аллагь. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في السودان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في غزة. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.